Gêm gartre. Treffynnon yn y gyngrair hon ers blynyddoedd lawer. Tasg anodd yn erbyn Gei Connah. Pas Callum West, o, mae'r amddiffyndwr ni methu hi. Nawr test y cic o'r smotyn, dwedwch. Y dyfarnwr yn dweud na. Nid VAR gael golwg arni. Oedd yn nunll yn agos at y bêl. Dim cic o'r smotyn. Gei Connah yn adeiladu o'r cefn. O'r cefn o'r Ferguson yn gwneud yn ardderchog. Mae'n dal i fynd. O, pas dda hefyd. Y croesiad i mewn y canol! A Callum West yn creu i Franklin neu Mahaseb. Y ddau yn y canol. Fe gewn nhw ddadle drosti. Does y ddim dadle bod yr ymwelwyr ar y blaen. Mae Treffynnon yn ddofn am yn y ddigonedd amser o lle i Max Woodcock ddewis i bas. Mae'n mynd yn hir dros y top. Mae'r amddiffyndwr ni methu hi. A nawr mae Franklin yn rhwydo. 33 o funud ydi chwarae, mae'n ddwy. Gôl gyntaf Gei Connah, symudiad hyfryd, yr ail yn uniongyrchol. Mae Treffynnon ddwy'r i holi. Tafliad hir, 10 munud hanner egwyl. Mae hwn yn dipyn o arf. Mewn at y canol! Nawr tes, rwy'n wedi cael cyffyrddiad arni. Mae chwaraewyr Treffynnon yn ymateb fel bod i anfod yn gôl. Wel, pwy gafodd y cyffyrddiad, dwedwch, yr amddiffynnwr y golwr. Mae'n gôl yn ôl i Treffynnon, maen nhw'n ôl yn ddi. Cic rydd i Chris Renshaw golwr. Dwi wedi chwarae dros y 45. O'r amddiffynnwr yn methu a delio honna. A penni'r bach clyfar gan West, a mae Mahaseb di adfer y fantais. Gei Connah'n sgorio cyn yr egwyl. Treffynnon yn methu delio'r bêl hir. Cyffyrddiad da gan West, Mahaseb yn rhwydo. Treffynnon yn clirio, a dyna di hi'n rhy aml, cliriad a nig pas. Mae'r bêl yn syrthio i Franklin. Digonedd o le ag amser, mae'n ergydio. Ond hon yn rhy agos at Aled Swindell. Treffynnon yn hyrddi'r bêl ymlaen. Mae'r hyd yn cael Quay. O, Partridge i mewn, mae'n hwyr, mae'n uchel. Mae chwaraewyr Treffynnon wedi cyndeiriogi beth fydd lliw y cerdyn. Coch i Partridge a Gei Connah lawr i 10. A'r dyfarnwr yn mynd at y sgrin i wirio'r penderfyniad. Mae newid o melyn i goch, ond mae hyn wedi cymryd 6 munud i newid y penderfyniad. Dyma Woodcock. Lle flaen West yno. Hefyd Redshaw ar eilydd. At Redshaw mae'n mynd. Mae'n gorffen yn daclus hefyd. O, mae'r llym di chodi. Dyw'r gôl ddim yn cael ei chenetau. Cam sefyll yn erbyn Freddie Redshaw. Wel, gobeithio hon ddim i VAR, neu fyddwn ni yma tan wythnos nesaf. A dwi'n meddwl bod o'n cam sefyll a bod y penderfyniad yn un cywir. Cic gornel i'r tîm cartre. O, penniad gwych gan Ieuan Hewitt. Wel, mae Treffynnon yma yn sicr yn beryg o gicio gosod. A Hewitt yn taro trawst.